Nyob zoo na cov phooj ywg, tuaj txog rau pem Xeev Khuam no mas no tiag tiag, tau ob hnub peb hnub no, no tshaj plaws, hmo ntuj mas cua vig voog vig voog xwb cov phooj ywg. Nyob rau Xeev Khuam no mas thiaj txawj no tiag tiag li na. Nyob zoo cov phooj ywg, tuaj txog pem Xeev no ces tau ob peb hnub no ces tuaj ces nyob hauv tsev no no xwb, tsis tau thaij rau nej saib li os. Tau ob peb hnub no no tiag tiag li puag tim tej hnub ib los ib nyuag koj naj tag mas no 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 mas cua mas nplawm ntws tej nplooj xyoob nplooj ntoos ces tso ntsuag qees li no xwb, cua hlob tshaj plaws li. Ces ob hnub no ces nyob hauv tsev no xwb. Hnub no ces kuv tseem npaj ub npaj no, npaj ub npaj no yuav los mus tsev. Npaj ub no tab tom yuav los mus tsev, ces tag kis yuav los tsev na, yuav mus tsev na cov phooj ywg. Tau ob hnub no pem no ces yeej tsis tau khoom es yuav los thaij ib qho video rau hauv no tau saib li os. Zoo siab hnub no tau rov qab los ntsib ib tsoom phooj ywg nyob rau saum peb tshooj YouTube no na. Kuv thaij ib nyuag qho me me rau hais tias nyob rau peb chaw Xeev Khuam no no tiag tiag li no ne. Cua mas cua hlob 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 mas tawm tsis tau nraum zoov li, tawm tsis tau nraum zoov li mas tej me nyuam qaib mas caws pob vos xwb no tiag tiag. Pem Xeev no mas ob hnub no mas thiaj li txawj no tshaj plaws. No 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 ces nyob hauv tsev xwb, nyob hauv tsev xwb mus da tsis tau dej li lauj. Tuaj nyob pem Xeev no mas yoo dej xwb, yoo dej xwb mas dej mas txias tsis txias li, cuag nab kob xwb mas da tsis tau dej li. Tuaj teb chaws Xeev Khuam no ces yoo dej xwb, cov Hmoob Xeev Khuam puas da dej li lauj. Tsis paub hais tias no tshaj plaws li mas yeej mus kov tsis laib dej li, ntshe tau yoo dej ua Hmoob pom xwb cov phooj ywg. Ces yuav npaj ub npaj no es tag kis yuav mus tsev os. Tseem npaj, kuv ces tseem npaj tau ib hnab ntshua, khawb tau ib co niag qhaj no lawm, yus tsis muaj av cog thiab, cog tsis zoo ces tseem khawb tau ib co qhaj no thiab. Yuav lub cav zom taum no yuav coj mus zom taum. Ces tseem npaj nyuag ub nyuag no yuav npaj siab mus tsev cov phooj ywg. Tag kis yog no npaum no xwb xyov yog ua cas mus txog tsev thiab. Hnub no ces no no thiab, tus txiv tsev los tseem ho raws plab thiab, npaj seb tag kis puas laib mus na, yog tsis laib mus ces rov qab nyob ntxiv dua xwb na cov phooj ywg.